Tchê, mole é pitinho, até ele lembra aí, mas não usa fani. Tchê, ele viu o rebo. Como ele não me fez o rebo? Le vu là dedans. Faut mettre ton fils. Faut mettre. Bon, allez, viens. Mon fils. Elle était jeune. Mon fils. Ton mon agent. Faut le. Il est fait. Faut t'es ta ouais, il est fort.